Atmaten aytma, azul fell-awen, merḥba yes-wen ar tezɣert lmeɣreb tis snat, merḥba yes-wen ar tedyant n wass-agi. Atmaten ass-a, ad nehḍer ɣef yiwet temsalt texdem akka lbaz di l'internet, surtout di Facebook, imi yiwet tacixet, smeḥt-iyi, texdem la vidéo daxel la classe-ines, daxel l'école-ines, akked les élèves-ines daxel la classe, amek i d-nniɣ, texdem yiwet la vidéo, tehḍer-d akka, u yeṭṭuqet fell-as wawal, acimi? Axaṭer seg wasmi d-teffeɣ, teffeɣ-d, yeɛni, amek i d-nniɣ, sselḥan-tt aṭas di Facebook, d wagi yeǧǧan Massa Ben Ɣebrit, taneɣlaft n l'éducation i tmurt-nneɣ, tehḍer-d, tenna-k tebɣa ad fetḥen une enquête, ad xemmen, ad walan acu yellan deffir temsalt-agi, u taqcict tacixet-agi, ma yella teɣleḍ, zemren ad tt-suffɣen si lxedma-ines. Wagi d awal tneɣlaft n tmurt-nneɣ, taneɣlaft n l'éducation n tmurt-nneɣ. Ass-a, aytmaten, ad nehḍer ɣef la polémique-agi, lǧidal-agi, acu yellan deffir-is, acu d lmeɛna-ines, u hal tara d wagi d lmuckil n tmurt-nneɣ tura, neɣ llan lmacakil-nneɣ timeqqranin, neɣ llan les priorités ɣef tmurt-nneɣ timeqqranin par rapport ayen d-yennan akan, ɣef wayen-agi yeṭṭuqet wawal fell-as. Aytmaten, ad d-nawi kra inebgawen, ad d-fken tamuɣli-nsen, leqraya-nsen ɣef temsalt-agi, u temsalt nniḍen akk i yeɛnan i Lezzayer, ɣef le niveau n l'éducation n tmurt-nneɣ, tani le système politique, ayen yeɛnan aḥric n tsertit n tmurt-nneɣ, ussan i yewweḍ, wacu, ma acu d tamuɣli-nsen, amek ilaq ad nexdem bac ad nṣelleḥ lumuṛ, u bac ad naweḍ ar lebɣi-nneɣ, ar lebɣi i Lezzayer akk. Qbel ma nɛeddi ar inebgawen, atmaten, ssaɛa, balak wigad ur yeslan ara la vidéo n tmeṭṭut-agi neɣ tcixet-agi, wacu d-tenna akka tneɣlaft n tmurt-nneɣ. Bɣiɣ-ken, aytmaten, ad s-nsel tikkelt nniḍen, ad nwali acu d nettat, u amek i s-d-terra tneɣlaft Massa Ben Ɣebrit. Ad d-nuɣal ɣer ɣur-wen, aytmaten. مجموعة من الأسئلة راح نفتتح بها. الإرادة ماذا تصنع؟ بذكر الله تطمئن قطار النجاح لابد أن يمر بمحطة، لكن هل نطيل الوقوف؟ جيد، لن نطيل الوقوف. اللغة العربية أغنى؟ جيد، اللغة العربية هي أغنى لغات. هذا العام سيكون لساني ولن نعبر بغير اللغة العرب. جيد، ولن نعبر بغير اللغة العربية. سؤال آخر. لغة حباها الله حرفا. جيد. ما هي لغة أهل الجنة؟ جيد، لغة أهل الجنة هي اللغة العربية. Nous venons de voir à travers Facebook maintenant des jeunes enseignantes avec le portable en selfie en train de parler avec leurs élèves. En leur tournant le dos. لا، en leur tournant le dos. لا، شي كارثة على كل حال. وأنا نطلب منكم، ce qui va se passer, c'est qu'il y aura une enquête. وإذا البحث يحقق هذاك الواقع، il y aura la commission de discipline, c'est tout. رحنا في قطاع حساس. لابد كل شخص اللي يدخل في وظيفة معينة أن يحترم القوانين والجانب الأخلاقي في القطاع يلعب دور يعني مركزي. Atmaten, d wagi d, yeɛni, le résumé n lǧidal, acu yeḍran ussan-agi, acu d-tenna tcixet-agi, u acu d-tenna Massa Ben Ɣebrit. S lferḥ ameqqran, aytmaten, ass-a nesɛa ustad-nneɣ Muḥend Arezqi Ferrad, wagi d amdan iqedcen di tsertit si Lezzayer. Si Muḥend Arezqi Ferrad, azul fell-ak, sslam ɛlikum. Sslam ɛlikum, mselxir fell-awen, u mselxir ɣef aytmaten d tiyessetmatin i d-itabaɛen Lmaɣribiya tis snat. Mselxir fell-ak a Si Muḥend, yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi telliḍ akid-neɣ ass-agi. Tamezwarut kan, qbel ma nɛeddi ar lǧidal, ad nɛeddi ar ayen deffir la polémique-agi, tamsalt kan tamezwarut, a gma-tneɣ Muḥend Arezqi Ferrad, tesliḍ-as i tcixet-agi, acu d ṛṛay-ik, acu d tamuɣli-inek, acu d-tenna kan nettat, la façon i d-tenna, wacu texdem akka, est-ce que ixalef le minimum, yeɛni ayen yeɛnan l'éducation n tmurt-nneɣ, neɣ ayen texdem akka ur ixalef ara, u c'est normal acu texdem? Bla ccek belli tacixet-agi teɣleḍ. ارتكبت خطأ تربويا. Ulameɛna ur ilaq ara, yeɛni, am akken i qqaren, i lḥebba n dir uqebba. Aɛeqqa-agi ad t-nerr d taqubbet. Xaṭer tamsalt أعمق من هذا الخطأ التربوي. Tamsalt, yeɛni, teɛmeq mliḥ, mliḥ. Tamsalt-agi, wagi c'est un détail, ma yehwa-yak, c'est un indice i ɣ-d-ibeggnen belli aɣerbaz-nneɣ yuḍen. Waṭṭan-agi uɣerbaz yekka-d deg waṭṭan n tsertit, n ssiyasa. Xaṭer akken i k-qqaren, yeḥzen wexxam ur texdim lall-is, teḥzen tyuga ur yeṭṭif bab-is. S wakka nekk zemreɣ ad d-iniɣ, yeḥzen uɣerbaz wer ṭṭifen imawlan-is. Xaṭer ass-agi, anwa i yesselḥuyen, yeɛni, i yettḍebbiren? Ur d-heddreɣ ara nekkini ɣef lmuɛellimin neɣ ɣef lasatida. Wigi d imeddukal-nneɣ, qeddcen ayen umi zemren, xeddmen ayen umi zemren, walakin anwa i yesselḥuyen, i yettḍebbiren? D wid yettḍebbiren ɣef uɣerbaz, d lḥukuma. Amek i tga lḥukuma yettḍebbiren ɣef uɣerbaz? Wigi, zemreɣ ad k-d-iniɣ, wid yettḍebbiren ɣef uɣerbaz-nneɣ, d aqerruy yeǧǧa wallaɣ. D aqerruy yeǧǧa wallaɣ. Lḥukuma ur tefki ara azal i ttrebga. Xaṭer mi ara nxezzer, yeɛni, la situation des enseignants ass-agi, ad ten-naf d nutni akk i d ineggura. Yeɛni, belxuṣuṣ, ama di temsalt n tedrimt, ama di temsalt, yeɛni, n les moyens. Donc, lḥukuma d nettat i هي المسؤولة عن الكارثة ala iḍerrun, yeɛni, di lmenḍuma ttrebawiya. Kma tenna Muḥend Arezqi Ferrat, di leɛnaya-k, qbel ma nɛeddi, yeɛni, aɛmaq, ad nekcem timsalin-agi profondément, ad uɣaleɣ ad qqimeɣ deg temsalt-agi, radd lfiɛl tneɣlaft tmurt-nneɣ, tesliḍ-as d acu d-tenna, tebɣa ad texdem une enquête, est-ce que radd lfiɛl-agi ṭabiɛi, yeɛni lḥaǧa yelhan, bac ad twali acu yellan deffir temsalt-agi, neɣ il y a une exagération di radd lfiɛl n Massa Ben Ɣebrit? I tura cuf, tura, yeɛni, tteḥqiq, zemreɣ أمر طبيعي. Yeɛni, mi ara teḍru yiwet taluft في أي مجال من المجالات, ilaq ad yili tteḥqiq, ilaq ad yili l'enquête. Wagi tsemma ma yehwa-yak, d wagi i d ṣṣwab. Lameɛna ur ilaq ara ad nettkellix ɣef yiman-nneɣ. Aṭṭan, yeɛni lmenḍuma ttrebawiya, le système éducatif, yuḍen, yuḍen yir aṭṭan. Donc, amer d lebɣi-k ay ul, ilaq ad newwet amek ara nexdem إصلاح تربوي حقيقي. والإصلاح التربوي الحقيقي ur nezmir ara ad t-nexdem ma ur nexdim ara إصلاح المنظومة السياسية. Xaṭer kullec yettwaqqen ar ssiyasa. Ama d tafellaḥt, ama d ṣṣinaɛa, ama d ssiyaḥa, ama d leqraya, ama d tazmert, akk kull lmajalat. Kull lmajalat ttwaqqnen ar ssiyasa. D ssiyasa i yettḍebbiren ɣef les secteurs akken ma llan. Donc, ma nebɣa, yeɛni ad d-neffeɣ si twaɣit-agi deg nella akkagi, ilaq labudda min التغيير السياسي, ur nettkellix ara ɣef yiman-nneɣ. Xaṭer lmenḍuma ttrebawiya tesɛa tlata tgejda. Tlata tgejda, tesɛa البعد السياسي، tesɛa البعد المعرفي، tesɛa البعد التربوي. البعد السياسي d acu? Ur tezmireḍ ara i tmurt anda ulac dimuqraṭiya ad tebnuḍ lakul akken ilaq. Xaṭer mi ara d-nini dimuqraṭiya, dimuqraṭiya tessawaḍ ar leḥkem wid ilaqen. C'est la souveraineté populaire i iḥekmen, d nutni ara ifernen gar ikabaren i ilaq imi ara fken, yeɛni, lmes'uliya-agi, i wakken ad qedcen ɣef tmurt. Donc, daymen mi ara d-tili ddimuqraṭiya, tettili lmunafasa ssiyasiya. Mi ara tili lmunafasa ssiyasiya, d lbaramij iṣeḥḥan i yettawḍen, neɣ akken yebɣu yili tella l'alternance, yella التداول على السلطة. Mi nekkni ass-agi, iḥekkimen-agi i ɣ-iḥekmen akkagi, deg 62 ar ass-a, d nutni mazal kan akka. Ur fkin ara azal i uɣerbaz-agi. Ur s-fkin ara azal. Nekk zemreɣ ad k-d-iniɣ, lmuɛellima-agi, nettat s yiman-is victime, ضحية للمنظومة التربوية. Xaṭer فاقد الشيء لا يعطيه. Nettat, yeɛni, teffeɣ-d deg uɣerbaz-agi, aɣerbaz-agi ulac deg-s l'esprit critique, ulac deg-s الفكر النقدي، ulac deg-s البعد المعرفي، ulac deg-s yeɛni lebɛad ḍaruriya i ilaq ad ilin deg uɣerbaz, s wakka Allah ɣaleb, d aya i tessen. Lɣelṭa-agi i texdem akkagi ccixet-agi, c'est un indice belli aɣerbaz yuḍen. Wa aɣerbaz ur yezmir ara ad yili iṣeḥḥa fi muḥiṭ siyasi mariḍ. Xaṭer mi ara taḍen ssiyasa, kullec ad yaḍen. Aql-ak twalaḍ, imi tuḍen ssiyasa, d acu i iketren i tmurt-nneɣ? Tukerḍiwin, ccreɛ n biḥwaṣu, alors que nessekcem-d nekkni imelyaren, i 15 n sna-agi kan ineggura, ɛeddan 800 melyar i d-ikecmen. Walakin imi tuḍen ssiyasa, idrimen-agi ur ten-nɣellet ara, ur ruḥen ara anda ilaq ad ruḥen. Donc, ur yezmir ara ad yili liqtiṣad igerrez ma ulac ssiyasa igerrzen. Ur yezmir ara ad yili uɣerbaz igerrzen ma ulac ssiyasa igerrzen. Lḥaǧa nniḍen, lḥadita-agi, ayen akkagi yeḍran, lmuɛellima-agi terkez belxuṣuṣ ɣef temsalt n lluɣa lɛarabiya, tenna-d d tagi ara nɣer kan aseggas-a, d tagi luɣat ahl lǧenna, akka i d-tenna. Bon, tutlayt n taɛrabt hiya lluɣa lwaṭaniya rresmiya, ulac wara icukken deg wayagi. A gma-tneɣ Mḥend, Lameɛna, kayen, yella wayen imi neqqar ṭṭanaṭṭuɛ walɣulu. Nekkni ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-d: إياكم والغلو في الدين، إنما هلك من كان قبلكم بالغلو في الدين. C'est une preuve, c'est un indice, il y a une crise identitaire. Il y a une crise identitaire. A Si Mḥend, a gma-tneɣ Mḥend, ustad, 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 neɛni semḥ-iyi kan bac ana ad naweḍ ar temsalt-agi, neɛni ṣṣiraɛ idéologie, neɣ ṣṣiraɛ-agi ttaqafi i yellan di tmurt-nneɣ, dans la rose, bṣaḥ neɛni qqim kan ukudi, sɛiɣ gma-tneɣ Karim Tabou, wagi d imḍebber ukabar n l'UDA si Lezzayer. Si Karim Tabou, azul fell-ak, sslam ɛlikum. Azul, tanemmirt fell-awen. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Karim Tabou, mreḥba yes-k, tanemmirt imi telliḍ akked-neɣ. Ad uɣaleɣ kan à la polémique-agi, a gma-tneɣ Karim Tabou, tesliḍ-as-d i gma-tneɣ Muḥend Arezqi Ferrad, yenna-ak kul iḥric di tmurt-nneɣ ttwacudden ar uḥric n tsersit, yeɛni ma iṣleḥ tsersit-nneɣ ad iṣleḥ kulci, ma ur iṣleḥ ara tsersit-nneɣ ulac ayen iṣleḥen. Nehder-d ɣef la polémique-agi n tcixet-agi d-yeffɣen akka di la vidéo. Keččini, la polémique-agi amek tettwaliḍ? Surtout rad lfiɛl, yeɛni, n Ben Ɣebrit, neẓra, yeɛni, les vidéos mačči d yiwet, mačči d snat i d-itteffɣen akka, anda tacixet texdem des vidéos akked les élèves-nsent, yeɛni, ulac win d-ihedṛen fell-as. Tamsalt tagi, yeɛni, thedṛ-d fell-as Ben Ɣebrit, amek tfehmeḍ keččini, u lǧidal-agi est-ce que yesɛa lmeɛna tura di lweqt-nneɣ, di tmurt-nneɣ akka? Ad iniɣ tanemmirt fell-awen, ad ferṣeɣ tagnit, ad sellmeɣ fell-awen aṭas i wid i yi-d-isellen, u ad s-ceggɛeɣ sslam d ameqqran i Muḥend Arezqi Ferrad, yekfa-d awal, ur d-iǧǧi acu ara d-nini. Xas ulamma ass-agi ayen iḍerrun di tmurt, caṭreɣ ṛṛay aṭas n Muḥend Arezqi Ferrad. Tamurt tuḍen, u lehlak-is iɛedda un secteur neɣ aḥric kan n ṭṭerbiya, neɣ tamurt attan ɣef rrif n lkaf, u yal lḥaǧa yezmer azekka ad tt-idhem, ad tegrireb, ad terr d akessar. Mi ara nmuqel leɛwam-agi ineggura, ayen i yeḍran di le secteur d'éducation kan, ad d-smektiɣ qbel ad naweḍ ar temsalt-agi n tcixet d Ben Ɣebrit. 15 n sna neɣ 16 n sna, les syndicats, les parents d'élèves, les élèves ɛyan s les grèves, xedmen les marches deg iberdan, uzzlen, nnuɣen, u kullec. Leḥkem yeǧǧa, am akken tecfam, lwazir n teswiɛt deg imiren, ulac win i izemren ad iḥerrek seg umkan-is. Ben Buzid, asmi yella d netta i ixedmen liṣlaḥat n lmenḍuma ṭṭerbawiya, yella d yiwen s ay yettekka leḥkem, swayes ay ayen yuzzlen medden, ayen i xedmen les grèves, ayen cetkan les enseignants à l'échelle nationale, ulac acu i t-iḥerken. Asmi d-tusa Ben Ɣebrit, d ayagi i yeǧǧan tamurt-nneɣ anda ulac lmuḥasaba, anda ulac lmizan, ulac aɣerbal swayes ad newzen gar wayen yeṣfan d wayen d ukerfa. Asmi d-tusa Ben Ɣebrit, tenna-d i ugdud azzayri: أخفقنا لمدة 16 سنة. D leḥkem, d yiwen n leḥkem, d win akken i d-iwwin Ben Buzid i d-iwwin Ben Ɣebrit. D acu kan, imi ḥekmen tamurt-agi s zzur, ḥekmen tamurt-agi s nnger n twaɣit, ur d-ǧǧin awal i yiwen. Ass-agi, lmenḍuma ṭṭerbawiya texḍeɛ خضوعا كاملا للسلطة السياسية. Tuɣal tmurt-nneɣ, a wid d-isellen, kenwi i yefetḥen awal ɣef temsalt-agi, nelḥeq alammi cahadat lbakalurya di tmurt n Lezzayer tuɣal c'est une mesure sociale, tuɣal c'est une mesure politique. Yuɣal mačči d ayen yeɛnan timussniwin neɣ lmeɛrifa i yettqerriren umur i yeɛnan likul. D ssuluṭat ssiyasiya i yettdisidin acḥal deg yiwen ara d-yawin le bac. Asmi yuɣal le bac, c'est une mesure sociale. Le président de la République, d netta ara yeddisidin acḥal ara d-yawin le bac, yettmuddu-t akk i medden i wakken ad tuɣal l'université d acongélateur, i wakken ur ttqabalen ara ilmeẓyen-agi deg iberdan, i wakken ur tteffɣen ara ilmeẓyen s iberdan ad ḍelben izerfan-nsen, ttceggiɛen-ten ar l'université, ttmuddun-asen les diplômes, ttmuddun-asen le bac, mačči d yiwet n temsalt. Ayen i yeḍran useggas i iɛeddan di le bac, xas ulamma aseggas-agi d l'internet kan i d-ifeḍḥen taswiɛt, imi ttawilat uẓan ar zdat, medden tura ayen i yeḍran di ssaɛa neɣ di snat, neɣ ahat di qel, ad yaweḍ akk medden ad iffeɣ lexbar. Wanag di 20 sna ar ass-agi, mazal ur iḍri ara di tmurt n Lezzayer un concours neɣ une compétition n lmeɛrifa ad teḍru akken iwulem lḥal. Le bac iḍerru amek ḍerrunt les élections n tmurt. Les élections ḍerrunt amek i neẓra, d ayen i yeǧǧan alammi lehlak n tmurt iɛedda tilas n lmenḍuma ṭṭerbawiya. D ayen i yeǧǧan alammi Ben Ɣebrit, nekkni di tmuɣli-nneɣ neɛya neqqar-d belli lmadrasa, l'école doit être soustraite à tout endoctrinement politique et religieux. Ur ilaq ara ad tuɣal lakul, ur ilaq ara ad yili lakul ad yexḍeɛ i l'awamir ssiyasa, neɣ awamir n wigad i yettɛemmiren allaɣ n medden s wayen nniḍen, bɣir tamussni, bɣir lɛilm. Nekkni nwala cḥal iseggasen, mi ara walaɣ nekkini Ben Ɣebrit stenya ittifaqiya akked Lmajlis Ddusturi, wagi yeḍra azekka-nni kan mi iɛedda ddustur n tmurt n Lezzayer, i wakken ad sseɣren i warrac n Lezzayer ddustur n Butefliqa, ttsemmin-as ddustur n Butefliqa. Ma yuɣal likul d amkan deg waydeg sserwaten allaɣen n medden, i wakken ad sen-skecmen ddreɛ lmux-nsen, ayen i yexdem leḥkem. Nekkni neẓra-t akk, mačči d ayen i yesselḥan tamurt ɣer zdat, d ayen i ikerhen tamurt, d ayen i ihelken tamurt. U azekka-nni seknen-d lwazira n ṭṭerbiya texdem ittifaqiya akked Lmajlis Ddusturi i wakken aseggas-agi ad sseɣren i yigerdan di likul ddustur, akken i s-qqaren ddustur n Butefliqa, mačči d ddustur n lǧemhuriya, d ddustur n lɛebd. Mačči d yiwet n temsal imi ma truḥeḍ les manuels scolaires, ad d-neddem tiktabin swayes sɣarayen ass-agi dderya-nneɣ, aṭas n lekdeb i yellan deg-s, aṭas n usexref, aṭas n uskiddeb, aṭas n winat udewwar n tikli i yellan deg-s. Ur sɛelmen, ur sseḥfaḍen Izzayriyen deg umezruy-nsen iṣeḥḥan, ur sseḥfaḍen Izzayriyen di tmussni iṣeḥḥan. D ayen i yeǧǧan alammi likul n Lezzayer, aɣerbaz n Lezzayer, yuɣal d aɛekkaz swayes ttruẓun tamussni, swayes sderɣilen medden, swayes ṭeggiren-d ɣef medden lejhel, i wakken ur d-yettban ara tafat uzekka. A Si Karim, tenniḍ-d, yeɛni, kunwi s ukabar Tamuɣni-k, yenna-k ilaq ad nessebɛed iɣerbazen, ad nessebɛed likulat-nneɣ ɣef toute idéologie. Tamsalt-agi, lǧidal-agi kan akked tacixet-agi akked Massa Ben Ɣebrit, ad tekcem di iṭar lǧidal idéologie-agi, amek twala neɣ d lḥeqq, yeɛni, twala comme quoi Massa Ben Ɣebrit twala ilaq ad tfelmiḍ ara s imecṭaḥ, ur tefteḥ une enquête, ssebba-agi, neɣ la ssebba nniḍen, amek twalaḍ kečč tamsalt-agi? Wellah ar nekkini ttḥadareɣ aṭas yiwen n lamer akkenni, axaṭer abendayer-agi yessexdam-it leḥkem acḥal n leɛwam, acḥal n yiseggasen, alammi yeḥfa ubendayer-agi. Ad d-fkeɣ kan mital, asmi i truḥ teqcict-nni, ad tt-yerḥem Rebbi, deg At Wasif, deg At Tudert, yekker wawal zzhir d ameqqran ɣef tenfid ḥukm n liɛdam wala ad nuɣal la peine de mort. Yuɣal alammi seknen-aneɣ-d ṛṛay am akken ccariɛ lǧazairi bɣan ad t-id-weṣfen, am akken ccariɛ yebḍa gar les islamistes akked les non-islamistes. Ayen i yeḍran ass-agi deg wayen i texdem tcixet-nni, neɣ deg wayen i iḍerrun di lmenḍuma ṭṭerbawiya, d ṛṛay-agi kan i swayes i ixeddem leḥkem, dima yebɣa ad d-ibeggen belli ccariɛ n Lezzayer yebḍa ɣef sin, gar wat ičumar, gar wid aynat, wat imawlan n ddin akked imawlan, semmi-yasen n tmussni neɣ n lɛilm, neɣ. Nekkini ur bɣiɣ ara ad kecmeɣ di ṛṛay-agi, imi ẓriɣ belli aɣerbal-agi swayes i ɣ-d-ittmekkin leḥkem, swayes ara nebḍu Izzayriyen, swayes ara nefrez Izzayriyen, amek i yebɣa netta, ur yeṣliḥ ara. Ass-agi, lakul n Lezzayer, akken i t-id-yenna Muḥend Arezqi Ferrad, yeɛni ad t-cekkreɣ aṭas, di tmurt deg waydeg leḥkem, di lmumarasat-ines lyawmiya, yessexdam lɛunf, ikerres lɛunf كوسيلة لتسيير أمور الدولة، أمور الشعب، أمور الإدارة. Annect-agi ur yezmir ara, ur nezmir ara ad naf di tmurt deg waydeg ttsewwiqen lmuherriǧin, ttsewwiqen lekdeb, ttsewwiqen wid yesɣarayen tikerkas d texnanasin, ur nezmir ara ass-agi ad nerǧu deg-sen ad sseɣren arraw-nneɣ deg wayen imeɛnen, neɣ deg wayen ara ten-yenfɛen, neɣ deg wayen ara ten-inallen. Ayagi kan i yi-yeǧǧan alammi nekkini, cexṣiyen, ur ttḥibbiɣ ara ad kecmeɣ di lǧadal-agi i yebɣan ad sseɛyun deg-sen Izzayriyen. Mi d-leḥqent les élections, ad d-smektiɣ kan yiwet n tallit akkenni, yiwen n lwazir, awer t-iwzen Rebbi s lxir, iger-d ameslay ɣef la vente de boissons alcoolisées dans les points de vente de grossistes. Rran-t d ameslay gar les islamistes si lǧiha akked yal tikkelt ad d-mekknen ameslay, ad t-id-ceggɛen ɣer wegdud, am akken tilisa n tmurt-agi d tilisa i yebḍan gar wid yettẓallan d wid ur nettẓalla ara, wid yumnen d wid ur numin ara, d wid les islamistes akked les non-islamistes. Nekkini ur bɣiɣ ara ad kecmeɣ di lleɛba-agi, axaṭer tilisa n ṣṣeḥ, tilisa gar Izzayriyen ass-agi yettɛacen lḥif, yettɛacen nnger, yettɛacen tawaɣit, akked leḥkem i yeggumman ad sen-ifk izerfan-nsen i wakken ad uɣalen d les citoyens يتمتعوا بكامل الحقوق ويعرفوا، يعني، كما ما ara yesɛu yiwen lḥuquq-ines, labudda ad yissin lwajibat-ines. Yal tamurt anda ulac aɣerbaz, ulac l'école, ulac la santé, ulac la justice, ur tezmireḍ ara ad d-tsemmiḍ tamurt-nni d tamurt. D ayagi i wayeg nella ass-agi, mi ara nwali d acu lḥala deg wayeg yella l'école n Lezzayer, d acu lḥala deg wayeg i tella la justice n Lezzayer, d acu lḥala deg wayeg i tella la santé n Lezzayer, nesɛa déjà l'échographie n tmurt-agi, belli yezmer ad d-tarew leɛǧeb, yezmer ad d-tarew tawaɣit. Ass-agi, a gma-tneɣ Karim Ṭabun, qqim kan ukud ad ɛeddiɣ ɣer gma-tneɣ ustad-nneɣ Muḥend Arezqi Ferrad. A Si Ferrad, tesliḍ-as i gma-tneɣ Ṭabu, netta yesɛa tamuɣli, yettwali, yeɛni, le débat-agi idéologique, kra iḥricen wagi ad iferq, ferqen la société neɣ am ti Lezzayer ɣef sin iḥricen, inak ur yekcem ara di lǧidal-agi. Keččini amek tettwaliḍ lǧidal-agi, lḥaqiqa, il faut l'éviter tura, neɣ c'est une vérité deg unnar, yiwen ilaq ad t-yaffronti, ilaq ad d-yehder fell-as? Ayen i d-yenna gma-tneɣ Karim Ṭabu d ṣṣwab, u ttsellimeɣ fell-as aṭas, aṭas. D ṣṣwab i d-yenna, ɛla kulli ḥal. Imeslayen-is, yeɛni, mkul awal s lmeɛna-ines. Tura, nekkni ilaq ad neḥṣu yiwet lḥaǧa. Aɣerbaz-agi-nneɣ, am wakken i d-nniɣ nekkini, ma nebɣa ad d-neffeɣ i ddeɛwessu, ilaq labudda min tabenni lḥadatha. Lḥadatha-agi mačči d l'idéologie, هي منظومة فكرية تمجد العقل والعقلانية. Wagi d llsas, llsas uɣerbaz d leɛqel. Nekkni ass-agi, tawaɣit, ttkellixen medden s yiwen lfehm غير صحيح للإسلام. Xaṭer ass-agi, d acu, d anwa i yegren irebbi i lislam? Mačči d lɛulama yessawḍen tamusni ɣer lḥeqq-is, am Muḥemmed Arkun, neɣ am Ibn Rucd, الذي كان معلما لأوروبا لقرون عديدة. Neɣ d Bnu Sina i d-yennan: بلينا بقوم يظنون أن الله لم يهد سواهم. Donc, lmuckila n wass-agi ma yehwa-yak الصراع ما بين الفهم النصي للإسلام والفهم العقلاني للإسلام. Win selmen ččan tiyita, Asmi i ttwarẓen lmuɛtazila. Lmuɛtazila fkan azal imeqqren mliḥ, mliḥ i leɛqel. Donc, nekkni ass-agi, a wi yufan, a wi yufan, i ṭṭerbiya ddiniya, mačči d lɛadab lqebr ara nesɣer i ṭṭerbiya ddiniya, mačči d taɛdawt ara nesrebbi i warraw-nneɣ, ad sen-neqqar llan yinselmen, llan lkeffar. Nezmer s ṭṭerbiya ddiniya, ad nesɣer ṛṛeḥma. Xaṭer Sidi Ṛebbi deg wawal-is, d netta i yeqqaren: "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." صدق الله العظيم. Laya-agi weḥd-s, laya-agi weḥd-s, nezmer ad tili d lsas n tterbiya ddiniya ara yesseɣren ddimuqraṭiya, le droit à la différence, ama di temsalt n ddin, ama di temsalt n tutlayt, ama di tmeslayt n ttaqafat. Donc, nekkni ass-agi neḥwaǧ ad d-nekkes ṭṭerbiya ddiniya deg uqemmuc n llafɛa lwahabiya. Ilaq ṭṭerbiya ddiniya ad tt-id-nekkes deg uqemmuc n llafɛa lwahabiya, u ad tt-nefk lfahm ṣṣaḥiḥ, ad s-nekkes lfahm ssaqim, lfahm lmariḍ, u ad tt-nefk i lfahm lɛeqlani. Xaṭer am akken i d-nniɣ, ṣaḥiḥ, ccɛeb azzayri, الأغلبية d inselmen, wagi ulac deg-s ccek. الشعب الجزائري مسلم وإلى العروبة ينتسب. Ulameɛna ur ilaq ara ad nettu, ilaq ad nesɣer deg uɣerbaz-nneɣ i ṭṭerbiya ddiniya, ad sen-nini belli nesɛa aytmaten-nneɣ d izzayriyen d imasiḥiyen, nesɛa aytmaten-nneɣ d izzayriyen d udayen. Ilaq ad nefreq gar الصهيونية وبين اليهودية. Donc la tolérance, ṛṛeḥma, ur nessin ara nekkni axir n Sidi Ṛebbi. Lameɛna الأخطاء اللي وقعت في المدرسة, nekkni ur nesɣer ara ṛṛeḥma u ttasamuḥ i ilaq ad yili di ṭṭerbiya ddiniya s yiman-is. Ṭṭerbiya ddiniya ilaq ad neḥtarem الآخر, le droit à la différence. D ayagi a wi yufan ṭṭerbiya ddiniya-agi, maɛlic ad tili, walakin ad tili s wudem n Muḥemmed Arkun, s wudem n Bnu Rucd, s wudem n Bnu Sina, Fexr Rrazi, d wigi i yettmettilen lislam wa ṭṭerbiya lislamiyya fehm ṣaḥiḥ. U ilaq ad neḥṣu, ahat illa wara sxelɛeɣ nekkini s lehdur-agi, imi d-nniɣ akkagi lehdur-agi, nesɛa aytmaten-nneɣ d imasiḥiyen, nesɛa aytmaten-nneɣ di Lezzayer d udayen, yerna ilaq ad ten-nqader. Ilaq ad nuɣal ar bayan awel novembre. Bayan awel novembre. D acu d-inna? Bayan awel novembre yesɛa فقرتين. هناك فقرتان. Lfeqra tamezwarut d acu d-teqqar? إقامة الدولة الجزائرية الديمقراطية ذات السيادة في إطار المبادئ الإسلامية. Amur ameqqran Izzayriyen, 99% Izzayriyen ḥebsen dagi. Ur d-rennun ara lfeqra-nni tanya n bayan awel novembre i yeqqaren احترام جميع الحريات الأساسية دون تمييز عرقي أو ديني. دون تمييز عرقي أو ديني. Wagi d lbayan awel novembre. Lmeqsud, nekkni d inselmen, walakin llan deg-neɣ imasiḥiyen, llan deg-neɣ udayen. Tagi d الدولة الحديثة، الدولة العصرية، الدولة الراقية المزدهرة. Ilaq ad nesɣer belli ma n Bnu Taymiya, ttawin-aɣ-id kan imeslayen-nni n taceddud n Bnu Taymiya. I ṭṭerbiya ddiniya ilaq ad nesɣer yiwet n lǧumla yenna-tt-id Bnu Taymiya: إن الله يقيم الدولة العادلة ولو كانت كافرة، ولا يقيم الدولة الظالمة ولو كانت مسلمة. يعني لا بد من تقديم مبدأ العدل. العدل، bien sûr, c'est la démocratie. Ur yezmir ara ad yili lɛadl bla ddimuqraṭiya. Donc, argaz-agi yenna-d belli Sidi Ṛebbi yebnu ddewla. Mi ara tili ddewla n leɛdel, ya lukan ad tili d takafriwt, Ṛebbi ad tt-inṣer. U ddewla ara i iḍelmen, Ṛebbi ur tt-inṣer ara, ya lukan d tineslemt. Donc, هذا الفكر الانفتاحي. Akka i ilaq ad nxeẓẓer ar tineslemt-nneɣ. Xaṭer ass-agi, am akken i k-id-nniɣ, ṣṣiraɛ, tawaɣit, yeɛni lfehm-agi iɣelḍen i lislam, yusa-d i lwehhabiya. Yusa-d i lwehhabiya, wigi ur sseqdacen ara leɛqul-nsen. Wigi yefka-ten-id Ṛebbi d aṭṭan i leɛqel. Alors que الإسلام أساسه العقل. اقرأ باسم ربك. Ulac lislam mebla lɛilm. Ulac lislam mebla leɛqel. A Si Mḥend Arezqi, ɛni qqim kan ukud-i, ad nuɣal ɣer gma-tneɣ Karim Ṭabu, yeɛni, Ad s-iniɣ, steqsi ɣef wawal-agi d-tenniḍ akka, u tani bɣiɣ ad steqsiɣ gma-tneɣ Karim Ṭabu, bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef la polémique-agi, ad d-uɣaleɣ ɣef temsalt-agi i yeḍran akka, ɣef wawal-agi d-tenna Massa Ben Ɣebrat, aṭas i d-yennan, yeɛni, quand même, mec kan nwali le débat neɣ la polémique i d-ikkan akka, neɣ deg iɣmisen, hedren deg Ametti, ihedder akk fell-as. Hal, yeɛni, azabu tura il a réussi ad iferreq ametti-nneɣ, neɣ la société-nneɣ ɣef sin iḥricen-agi, wala ur k-id-tenniḍ, yeɛni, tebɣiḍ ad tkecmeḍ dans le débat-agi, mais deg unnar, yeɛni, est-ce que, hal tara, yeɛni, Lǧazayriyyin tura ṣaḥ mfaraqen ɣef iḥricen-agi, u adabu, amek i d-tenniḍ, yelɛeb ɣef lxiḍ-agi, u balak yeɣleb, yeɛni, yerbeḥ di temsalt-agi? Tura, ayen ad d-iteddun, leḥkem yeẓra-t, ad izg d aɛewwiq ameqqran i wayen akk yezreɛ d lekdeb acḥal n lesnin. Ayen i yettraǧun agdud azzayri d 2017, d 2018, d 2019, d ayen ara d-yawin aṭas n leqseḥ, aṭas n leqseḥ di temɛict n medden, aṭas n leqseḥ imi swulfen medden tamɛict s lekdeb, tamɛict ukellex, tamɛict tushilt. Ass-agi lmu'accirat irkelli i d-ittasen ttbeyyinent-d belli ulac tamurt n ddunit i yeffɣen s abrid n laman, i yuẓan ɣer zdat s tikli-agi i d-newwi akkagi. D ayagi i yeǧǧan leḥkem alammi ass-agi il exploite, yeɛni يستغل كل الظروف، يستغل كل النقاشات، يستغل كل المسائل i wakken ad yessedhu Izzayriyen deg wayen ahat yesɛa lmeɛna n wayen i iḍerrun akka di temsal n ṭṭerbiya-nneɣ, walakin lawlawiyat n tmurt n Lezzayer yebɣa leḥkem ur t-yettwali ara wegdud. Di teswiɛt deg waydeg ssewjaden-d la loi de finances, ssewjaden-d les élections, ssewjaden-d ayen yeɛnan lumur imeqqranen n tmurt, ssedhuyen medden s tlufa nniḍen, min dak ad jebden akkagi tilufa i yeɛnan, matalan, acu d-tenna l'enseignante-agi, matalan, temsal nniḍen, ssexdamen irkelli d ttawil i wakken tamuɣli n Izzayriyen ad tezzi, ad tettwali deg wayen yesɛan aqel ahammiya, aqel awlawiya deg wayen i ten-yettraǧun, axaṭer Izzayriyen, i lukan ad ḥṣun ass-agi d acu i asen-d-yessewjad leḥkem, d acu leḥris deg wayeg ara ɛeddin, d acu n teswiɛt i ten-yettraǧun, ahat ad d-inin berka, berka akellex, berka tunḍa ɣef imeslayen, berka timsal ur nemɛin, ur nesɛi azal, i wakken ad bnun azekka-nsen s ṣṣeḥ, justement, si Karim. S usirem, u bṣeḥ s umennuɣ, axaṭer ass-agi abrid iban belli ayen yebḍan Izzayriyen mačči d la couleur politique. Ass-agi nezmer ad d-nini ur d-ǧǧin la couleur politique, sserɣen akk ddunit. Ulac acu d-yeqqimen. Yeɛni, yella kra d-yeqqimen yettban-d belli yesɛa azal neɣ yesɛa lqima. Nekk nniɣ-d leḥkem-agi yessexdam, yeɛni yiwen n ttawil alammi yerra tamurt-agi d aḥriq, yerra-tt yeɛni d azaɣar, kulci, kulci. Justement, gma-tneɣ Karim Ṭabu, justement, acu d-tenniḍ? Ayagi yeǧǧan alammi win i yebɣan ad yefk azal i wawal ass-agi, ad yessefhem Izzayriyen, ad yessker Izzayriyen, ad d-isbeggen Izzayriyen belli lawlawiyat-nneɣ ass-agi, ilaq ad nekker ad nerr iseɣ i yiman-nneɣ, ilaq ad nekker ad nekkes ddel ɣef wudmawen-nneɣ, ad nekkes ddel ɣef yiman-nneɣ, axaṭer azekka ahat ad iḍes fell-aneɣ umezruy, ahat ad aɣ-d-imuqel yir tamuɣli umezruy, imi dderya-nneɣ azekka ad aɣ-ḥasben ɣef wayen i d-nenna ass-a, ɣef wayen i nexdem ass-agi, mačči kan ɣef wayen i nexdem, ad aɣ-d-ḥasben lkesra ɣef wayen ur nexdim ara. D ayagi i yeǧǧan alammi mi ara waliɣ lmenber lmaɣaribiya, ayen i txeddmem, ayen i tessawaḍem d ameslay i Izzayriyen, igerrez aṭas imi xas nger-d awal ɣef temsal i yecban tigi, walakin tamuɣli-nneɣ ilaq ad tefteḥ allen i medden i wakken ad ẓren belli amennuɣ n ṣṣeḥ, lǧihad lakber, d lǧihad swayes ara nekkes, ara neḥbes ayen tilufa n tmurt-agi, d lǧihad swayes ara nekkes ddel ɣef Izzayriyen, d lǧihad swayes yal yiwen ad iḥṣu belli ilaq ad d-yerr iman-is, iseɣ-ines, ilaq ad yennaɣ ɣef izerfan-ines, ilaq ad ibedd, ilaq ad iẓer d acu i d lwajeb-is ɣef uzekka. Justement, Si Karim, tenna-d awal, yeɛni, les débats-agi, yeɛni, balak d lxir yelɛeb s-yes udabu bac ad ilahi ugdud. Bṣaḥ kuni s iqeddacen-agi n tsertit, ẓran balak Sani tleḥḥu tmurt, neẓra amek la loi de finances-agi 2017 ad tezyer encore plus ɣef tɣeggaḍt n wemdanen. Les débats-agi, wagi ak-yeqqar nekkni ttabaɛ taɛrabt, wagi yeqqar nekkni win ttabaɛ taɛrabt d imselm, win ttabaɛ taɛrabt mačči d imselm. Les débats-agi, acu le danger i d-yettawi i wazekka n tmurt-nneɣ, yeɛni tous les atouts, tous les ingrédients hnak dagi bac, yeɛni la qadder Allah ma tekker lḥaǧa di tmurt-nneɣ, ad tili c'est une grande, grande catastrophe ma tkemmel akka. Nekkini ad d-fkeɣ kan yiwen n lmital, yeɛni lmital nɛac-it zik, asmi yella Cadli, ad t-yerḥem Rebbi, di iseggasen-nni ineggura, asmi yenqula weɣrum ɣef medden, asmi nettruḥu nxeddem la chaîne di Suq Lfellaḥ, tikwal ad k-d-zzenzen taculliḍt n lqahwa, ad k-d-tteddun lḥaǧa yid-s, ad k-d-tteddun lḥaǧa, ad k-d-tteddun matalen, yeɛni ad iyi-smeḥen wid d-isellen, ad k-d-tteddun tikwal taberwiṭ, tikwal ad k-d-tteddun rraceklu, tikwal ad k-d-tteddun lḥaǧa ur nenza ara, i wakken ad ḥettmen fell-ak ad tawiḍ lqahwa, ad tawiḍ arbib n lqahwa, d ayen ur nemɛin. Akka i xedmen asmi ɣ-d-wwin la constitution, serrḥen-d i wigad-nni-nsen akkenni iseglafen akk di tudrin, qqaren-aɣ-id belli atan newwi-d tamaziɣt, atan nexdem aya, atan nexdem aya, u tiyita tameqqrant heggan-tt-id anda nniḍen. Ass-agi, d nefs ṭṭariqa i yessexdam leḥkem, yebɣa ad ɣ-d-yezzenz leḥmum uzekka, u ad ɣ-d-iger ameslay ɣef wayen ur nemɛin, ɣef wayen ur d-qqareɣ ara d ayen ur nemɛin, mais d ayen ters i teswaɛt, am akken mačči d lawlawiya n teswaɛt n wass-agi. Ayen n wayen tettɛac tmurt, lxuf i yellan ɣef tmurt, la crise i tettɛac tmurt, yeɛni ayen yessewjad leḥkem i tmurt, yeɛni yesɛa lahammiya kter n wayen i ɣ-d-xelqen d ameslay tura, yal tikkelt ad ɣ-d-xedmen ameslay, tikwal ad ɣ-d-jebden tilufa n lfutbol. Nekkini qqareɣ iǧernanen n Lezzayer, yal ass ad ɣ-d-snulfun taḥkayt. Idécidi chef la police ad yekkes la police si les stades. Izzayriyen akk heddren acu yeḍran di les stades, ttun belli annar ameqqran deg waydeg ilɛeb leḥkem mačči d le stade de football, d annar n tsertit deg waydeg yebɣa ad ilɛeb weḥd-s, yebɣa ad yeṭṭef leḥkem weḥd-s, yebɣa ad yetɛeddi akk ɣef medden. Asmi ara yawḍen medden ass-agi ad fehmen belli annar n ṣṣeḥ, annar n ṣṣeḥ deg waydeg yeklex, ad d-rsen medden ad leɛben, ad nadin ɣef izerfan-nsen, d annar n tsertit, mačči d inurar nniḍen. Xas ulamma inurar nniḍen, llan wid i yesɛan imawlan n tmussni, imawlan, yeɛni inurar-nni i yeẓran amek teddun, d nihni i ilaq ad ṭṭfen imukan, yal amkan ilaq ad nnaɣen deg-s Izzayriyen, walakin annar ameqqran deg waydeg ad yeḍru ṭṭrad ameqqran ɣef tlelliwin, ɣef izerfan, d annar n tsertit, d wagi i wagi nessawal Izzayriyen, i wakken ad d-asen s lkutra, axaṭer d wagi d annar n ṣṣeḥ, d annar yebɣa ad t-issenger leḥkem. A Si Mḥend Arezqi Ferrad, tesliḍ-as-d i gma-tneɣ Karim Tabou, annar n tsertit d lsas di tmurt-nneɣ, ilaq ad nẓer amek ad tqenɛem kunwi s yimdanen i iqedcen di tsertit, amek ad tqenɛem imdanen ad d-uɣalen ar unnar-agi, ur heddren ara ɣef balak ɣef leḥwayeǧ anda izmer ad hen-ifreq, izmer ad hen-iḍur, amek i d-tenniḍ, amek i d-tenna gma-tneɣ Karim Kabir, si Karim Tabou, d timsalin ad d-yawin maḍerra, ur d-yettawin ara lxir, u d aɣebbar ar wallen ixeddem akka uzabu bac ad yerbeḥ lweqt. Kunwi, amek ilaq ad txemmem bac ad tqenɛem agdud-agi? Acu lbernameǧ, acu ilaq abrid ad tawim bac imdanen ad fehmen, yeɛni tura d lweqt i yiwen ad yuɣal ar unnar n tsertit, axaṭer d wagi d lsas bac ma yella yebɣa yiwen ad ixdem lxir i tmurt-is. Ilaq ad neḥṣu belli ma yesɛa cwiya leɛqel régime-agi, yessexdam-it i wakken ad ikellex ccɛeb. Yessexdam-it tiqqar igenni, yessexdam-it d aɣebbar s allen. Tura wigi bɣan ad ɣ-rren, yeɛni, am lḥala-nni i f-id-yenna umedyaz, la nettnadi ɣef tsura, nekkni tawwurt werɛad tt-nufi. Yeɛni bɣan ad ɣ-ḍeggɛen, ur nferreq ara, ad ɣ-rren ur nferreq ara gar les priorités. Xaṭer yella lmuhim, yella lahem. La priorité des priorités, أولوية الأولويات، هو إصلاح المنظومة السياسية. Xaṭer ma d agella nḍeggeɛ akka lweqt-nneɣ deg wayen nniḍen, d aḍeggeɛ lweqt kan, d aḍeggeɛ kan lweqt. Tura xelqen-aɣ-id akka tilufa-agi, i wakken ad ceɣlen yis-sen medden, yeɛni tilufa am tigi i d-ibder akka gma-tneɣ Karim Tabou, للاستهلاك اليومي وللاستهلاك المحلي وللاستهلاك الأسبوعي, i wakken ad nettu ṣṣeḥ. Ṣṣeḥ d acu-t, lazem rrijim-agi ad iruḥ. Xaṭer iṭij-is ɣef yiɣil, u yerna atan, yeɛni, kul lmu'accirat, les indices i d-iqqaren, terka tazart, tazart n rrijim-agi dayen terka. Donc, ilaq lɣaci ad d-akin, xaṭer ttkellixen, yella ayen umi neqqar, par exemple, timezduɣin-nni yettaken akken deg idurar, neɣ yettaken akkagi i temdint, am acki d aseddeq i d-ttseddiqen. Akinin, ṛṛayis yefka-d, ṛṛayis yefka-d. Alors que, lukan ulac tukerḍiwin, u lukan ulac lexdiɛa, tili aql-aɣ neffeɣ deg udaynin ar wagus, tili aql-aɣ neffeɣ-d i ṭṭlam ar tafat. Donc, Izzayriyen, ilaq ad taki lɣefla. Bon, anwa ara isakin lɣefla-nsen? D wid yeɣran, d wid yettwalin, d nutni i ilaq ad sefḍen allen. Llan les journalistes, akka am kunwi, ɛla kulli ḥal, kunwi lmaɣaribiya txedmem lwajeb-nwen. Liɛlam, sulṭa rabiɛa, am akken i s-qqaren. C'est le quatrième pouvoir, a wi yufan. Lukan lqanawat-agi yellan dagi i tmurt n Lezzayer ur ttkellixen ara medden, ur skiddiben ara medden. Ilaq ad sakin lɣefla. Tella diɣen lǧamiɛa, l'université. L'université d nettat i d-ittarwin tiktiwin, d nettat i d-issufuɣen, i yettaken afus i ccɛeb i wakken ad t-id-tekkes si lbir. Llant ssindikat diɣen, llan ikabaren, la classe politique. Ilaq diɣen nekkni ad neḥṣu, ilaq ccɛeb ad iḥṣu. Ulac ddawla lɛadila, ulac un État moderne sans classe politique i iǧehden. Ilaq, alors que nekkni régime-agi, il a verrouillé le champ politique, il a verrouillé le champ médiatique. Donc, ilaq lɣaci ad taki lɣefla-nsen. Mi ara ilin ipartiyen, ur qqaren ara belli ipartiyen-agi kif kif-iten akk, d imakaren akken bɣan ad, wagi d lekdeb. Mi ara tili lmunafasa, yeɛni lḥaqiqiya gar ikabaren, ccɛeb ad yestfad. Xaṭer lxir ara yawḍen ar ccɛeb, tafat ara yawḍen ar ccɛeb, ad tili mi ara tili lmunafasa gar ikabaren, ad tili mi ara tili istiqlaliyat lqaḍa, ad tili mi ara yili la séparation des pouvoirs. Lxir n ccɛeb ad t-yaweḍ mi ara yili l'alternance, ass-a ad yeḥkem wa, ass-a ad yeḥkem wa. Donc, leqdic, ilaq ad nkemmel, ilaq ad nkemmel, ilaq ur ɣ-ifetti ara wagus, ulamma yeɛni am akken i qqaren, tiɣilt i yekfan, fell-aɣ la d-tettbin mazal tayeḍ. Walakin, ncallah, d uleqrar, ddaw ubrid, nnig ubrid, leqrar-is d abrid. Ayɣer? Nekkni daymen, mi ara yi-d-qqaren akkagi, wid alladina yuɛanuna min lfaqr siyasi, qqaren-iyi-d d acu i d-tḥeqqem? Acu sen-qqareɣ? Nniɣ-as aql-aɣ i lebni. Neḥnu biṣadad bina tarakum niḍali. Neḥnu biṣadad bina tarakum niḍali. Nekkni ad neqdec. Ahat nezmer ad neḥḍer i lxir am melmi, yeɛni ara d-nemgur ṣṣaba. Yezmer lḥal am akken diɣen nekkni ad neqdec. La génération ara d-isdeffir-neɣ ad teqdec, ahat mazal, yeɛni, tamegura mazal ad tibɛid ciṭuḥ. Xaṭer ama ilaq ad ḥṣun Izzayriyen belli la résistance du peuple algérien, الثورة الجزائرية, mačči 54 i tebda. Tebda i 1830, acmi d-ikcem urumi. Donc, nekkni acu ɣ-icqan? Icqa, ilaq ad nesfeḍ allen i lɣaci. Icqa, ilaq ad nessefhem lɣaci. Ilaq ad sen-nessefhem belli abaɣzen-agi i iḥekmen ass-agi, skud mazal-it, ur d-tcerreq ara tafat ɣef ugdud azzayri. Donc, afus deg ufus, am lǧamiɛa, am liɛlam, am ikabaren, am ssindikat, am lmuḥamin, le travail pédagogique, lɛamal lǧiwari, ilaq ad nexdem akk ayen yellan deg ifassen-nneɣ, u ncallah, am akken i qqaren, tadukli tezmer i ubrid ɣas yessawen. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ, ustadna Muḥend Arezqi Ferrad, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef tmuɣli-agi i ɣ-d-tefkiḍ, ustadna. Ad ɛeddiɣ ad ḥebseɣ akked gma-tneɣ Karim Ṭabu. A si Karim, tesliḍ-as-d i gma-tneɣ Muḥend Arezqi Ferrad, yefka-d tamuɣli-s acu i ilaqen ad nexdem nekkni s Izzayriyen bac ad nerr tamurt-nneɣ ar ubrid yessufuɣen, ad tt-id-nawi ar lxir. Kenwi, s tmuɣli-inek keččini, amek twalaḍ, acu i ilaq ad txedmem akka kenwi s ikabaren n tsertit, surtout netta ihḍer-d ɣef les élites, ɣef les syndicats, kenwi s ikabaren n tsertit, acu i ilaqen tura akka, di liḥala akka nettɛic akka, avec les diversions, avec acu ixeddem akka udabu bac ad iferreq am tmurt-nneɣ, kenwi acu i ilaqen, amek i d-nniɣ, bac ur nferreq ara Lezzayriyyin, ur nɣelli ara di lleɛba-agi, u tani ur nessawi ara tamurt-nneɣ ar lexrab kter n wagi. Gma-tneɣ Karim Ṭabu iruḥ-aneɣ, balak ad ssin-it-id gma-tneɣ tikkelt nniḍen, nnan-id mazal-it akkid-neɣ Muḥend Arezqi Ferrad, ncallah kan mazal-it akkid-neɣ. Anɛam. A Si Ferrad, yeɛni, semḥ-iyi, mazal-ik akid-neɣ, bɣiɣ ad uɣaleɣ ar la CLDT, maɛlic, ad d-hedreɣ kan ɣef la CLDT-agi, xaṭer balak d wigi yettmettilen, wigi yesɛan ṣṣura ḍahiriya ɣef ikabaren n tmagla neɣ l'opposition n tmurt-nneɣ, aṭas i d-yennan aqeddac-ines mazal, yeɛni, ur d-yefki ara, yeɛni, nnata'iǧ akka ar berra. Kunwi mazal aqeddac-nwen mazal yettkemmil ar zdat, neɣ kečč yeẓẓak ṣṣraḥa-inek, est-ce que mazal lmacakil timeqqranin, mazal lxilafat i yellan, neɣ mazal lxir ar zdat, ncallah? I tura leqdic ilaq daymen ad yili. Ilaq leqdic daymen, a sidi, ad yili. Qqaren-ak lxedma d ddwam, ṣṣaba d leɛwam. Lxedma d ddwam, ṣṣaba d leɛwam. Akken yebɣu yili, ur ilaq ara ad ifsi wagus. Ur ilaq ara ad ifsi wagus, xaṭer bac ad tbeddleḍ rrijim yesɛan Sonatrach, bac ad tbeddleḍ rrijim yesɛan la rente pétrolière, d ayen iweɛren. Listibdad, yeɛni diktaturiya, lḥukm iɣallen, lḥukm n ddreɛ, ma tesɛa tadrimt, mačči d ayen isehlen i wakken ad tt-tbeddleḍ. Mačči d ayen isehlen i wakken ad tessakiḍ lɣafla lɣaci. Xaṭer ttkellixen lɣaci, ama s l'ANSEJ, ama akka s tmezduɣin-agi, ama qqaren faxamat ṛṛa'is, d netta i wen-id-iṣeddqen, d netta kada. Alors que tadrimt-agi d tadrimt n cceɛb, d nniɛma i d-yefka Sidi Ṛebbi i ugdud azzayri. Amer telli ṣṣfa, amer telli tweqmi, amer telli lmaḥebba n tmurt, amer yelli lxuf n Ṛebbi, tili 800 melyar-agi d-ikecmen i 15 n sna-agi, aql-aɣ neffeɣ i ttaxelluf, aql-aɣ neffeɣ gi ṭṭlam ɣer tafat. Wa ameslay nniḍen diɣen ɣef cceɛb. Ilaq cceɛb-agi ad ibeddel lɛeqliya. Ur yeqqar ara ikabaren-agi kan, اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Cceɛb ur ilaq ara ad iqqim kan i lɛeqliya-nni, ɣli-d ay abexsi s imi, akken ad k-ččeɣ s iɣimi. Cceɛb ur ilaq ara ad iqqim i lɛeqliya-nni kan, yeṭṭef-as unajel tacḍaḍt, yufa-d ssebba iɣimi. Ilaq, am akken yeqqar Ccix Muḥend Ulḥusin, bedd ad twaliḍ, lḥu ad d-tawiḍ, qqim ulac. D cceɛb, ḥaca cceɛb ara ibeddlen taswiɛt. Tura ikabaren-agi, les universitaires, les intellectuels, syndicat, wid yeɣran, liɛlamiyin, wigi akk ssakayen lɣefla. Walakin abeddel n wara ibeddlen, d cceɛb ara ibeddlen, asmi ara iger Rebbi i tektiwin-agi n lxir, i tektiwin-agi n ddimuqraṭiya, ḥaca asmi ara sent-iger Rebbi, imir ad yili ubeddel. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Si Mḥend Arezqi Ferrar, tanemmirt tameqqrant ɣef tmuɣli-agi i ɣ-d-tefkiḍ, akina barakallahu fik. Karim Ṭabu yegzem-aneɣ lxiḍ, gumma, yeɛni, gumma ad t-id-neṭṭef tikkelt nniḍen, ad t-cekkreɣ aṭas imi yeqqim ukid-nneɣ s le début n lprogram-agi, ad t-cekkreɣ aṭas netta tani, kan gma-tneɣ Karim Ṭabu-agi d imḍebber ukabar n UDS si Lezzayer. Aytmaten, amek i d-nniɣ, nniqac n lǧidal, lhedra mazal ad tḍul ɣef temsalt-agi i iceɣben akka i Lezzayrien akk, acu i ilaqen ad nexdem nekkni si Lezzayrien bac ad nessaweḍ tamurt-nneɣ ar lebɣi-nneɣ, ad tt-nessaweḍ ar lehna, ar lxir, amek i d-yenna gma-tneɣ Muḥend Arezqi Ferrad, amek i d-yenna gma-tneɣ Karim Ṭabu, aqeddac ameqqran i yettraǧu Lezzayrien akk, ilaq mkul Lezzayer ad iḥuss iman-is tamsalt-agi teɛna-t, u Lezzayer-agi d tamurt-nneɣ yakk, u ilaq ad nexdem ayen nezmer mkul si lǧiha-ines bac ad tt-nessaweḍ ar lxir, ur tt-nettaǧǧa ara gar ifassen n wugad yebɣan ad tt-isxeṣren, ad tt-ixerben, amek i d-qqaren kra. Aytmaten yessetma, tikkelt-nni ad ken-cekkreɣ aṭas imi teqqimem ukid-nneɣ, ad wen-fkeɣ ttiɛad ad umbeɛd ar awal tlili, ncallah, si 8 ar 9, bac kun ad d-tefkem tamuɣli n temsalt-agi i yeḍran akka, taccixt-agi, la vidéo taccixt-agi akked acu s-d-terra Massa Ben Ɣebrit, u tani ad nehder en général système éducatif n tmurt-nneɣ, u système n aḥric si tmurt-nneɣ, sani i ileḥḥu di lweqt-agi. Akken d-yenna tikkelt-nni, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, mi teqqimem ukid-nneɣ, qqimen ar Rebbi. Wassalamu ɛlikum.